Per i freddi che ho in sti giorni, devo giocare con i guanti Io devo caccare a giocare Madonna, ma sei una roba impressionante, che hai sette volte al giorno Fatti vedere Ho cacato sette volte al giorno, che cazzo dici? Madonna, ieri prima di andare a dormire Una volta al giorno a giocare, ci sta? Devo caccare anch'io No, no, ieri, era ieri mattina Ma ieri mattina Cioè, stamattina Ieri mattina ho dormito, Luca? No, stamattina no, siamo stati svegli fino alle 3 Ma mica ho cacato ieri mattina Vabbè, prima di giocare Vabbè, avrò cacato alle 11, non sono tornato Mid, mid, mid Bisogna caccare nella vita, bisogna caccare Dai, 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 dai Senza mani, senza mani, senza mani No hands, no hands Samira, Mordekaiser Picco Kindred Picchiamo Kindred Senza l'altra Top tank, please Ah, è vero, non abbiamo tank Se prendiamo loro Già Mordekaiser ci coprirà il culo E con lui un browser, eh? Sì, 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 però Più vita di tutti noi messi assieme, porco Dio E cosa ci starebbe, ma non lo giocherebbe mai Ok, un bell'horn Un bell'horn sarebbe tanta roba No, questo qua Riven Riven lo va a 0-10 Meno che non sia uno smurfetto A dubito Eccolo Questo qua ha trovato le skin di Riven e ha detto Minchia Poi magari cari, eh Poi magari uno smurfetto sul serio Sarai contento Vediamo, vediamo Ma, è Mertinger, che coglione Bene Ha tutte le skin di Riven Questo qua ce lo fa vedere Se va a 0-10 Dio cano l'insulto Bravo, coglione Tutte le skin Ma fai skin Molto utili quelle skin Bella me, vada È un argento Sì, ma non c'ho la maestria 7 Con 6.400 6.040 Dio cano 1.000 punti No, che 6.040 650.000 Sì, 600 Sì, praticamente Vabbè, magari non se la vuole fare Ma dubito Tutte le skin di Riven Tutte di Riven Cercando a messa 7 No Eh, ma ti ho detto Magari non se la vuole proprio fare Cioè, c'è gli hai gettoni Ma non vuole Che han preso loro in giungla? Ah, Mordekaiser In giungla Vabbè, è lento In culo Eh, aspetta Eh, io non so di che cazzo startare Però Parte di red lui Dici? Sì, blu che cazzo di serve Eh, boh, non usa Non usa mano a Mordekaiser Che stronzata la gente a P Che non usa mano Stupido Ma puoi venire anche di qua E va di top Eh, ci ho pensato però Non so Se ti muovi ce la fai ancora Contro i Merdinger Per quanto staremo insieme 30 secondi E non ce la faccio più Credo Vabbè, ti posso neanche aiutare Minuminazione Minuminazione Andiamo Andiamo Facciamo una caccata Adesso troviamo tutto il team Aversaro nel bush Se è qui in Mordekaiser No proprio No sense Cioè Oh Ce ne sono Buono come Erpane Giusto un tempo Se ne va bene Se riesci a rubarli Tutta la giungla È ancora meglio Oh, vai tu Kaseko Tutta la giungla Di qua Li togli Un livello e mezzo Eh, si mi racconta Che la faccio più lento Young I lupi glieli lascio Non so Farmela tutta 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 E mi sono quelli Che gli danno un livello Però quelli Ok, se lo prendo Danno un livello 3 C'è il gromp È una buona roba Ganchirle Dai Merdinger Assolutamente no Primo sangue di Kai Mamma mia Che Lux player Di merda Ma ti sfondo Hai Lux mid Penso che sei Merdinger Ah, vero Ok Sono morto Ma come? Eh, per Mastur Q Q Di Okane Il cooldown Il cooldown Di Obattardo Dov'è? Infiga Su madre Ok Va bene Vabbè Deve aver fatto una stranzata No, ho fatto la base Io porto il scarretto Dio negro Bastardo Troia Oh, non mi dissocio Non mi dissociisco Non mi dissociisco Vabbè Chill a tanto Scali meglio di Lux Sì, ma non posso giocare chill con Lux Andare di recuperarlo Con calma Oh, Mordecaiser è arrivato Ci dovrà? Oh, Mordecaiser è intanto Ho la taglia Ho la taglia Se la prendiamo E' worthissimo Buonissimo Era meglio Se la lasciavo a te Tanto la taglia C'era Rapporto Lux Fede Gancabile Gancabile Il colpo di torno Non ci sta Sento che ti stun Ritornato adesso Penso da tu Dove ho un po' di male Gliel'ho fatto Tanto di dover collare Tra poco Vedo anche la taglia Sul Giorgio Poi siamo a forse Buon Mordecaiser È già tiltato Dio Paglia Sì No Sì Don't follow you and don't Ma si è Lux, che cazzo ti aspettavi da non Lux mid che guardasse la mappa Poi invade subito Verly, dopo l'ho invaso io Che cazzo si aspettava Chiudo la giungla e recollo io La taglia la è ghiotta ma dubito No, tanto non ti posso aiutare Oh già cazzo la fa retra, si cazzo Bello, mi ha fatto tiltare anche la Lux Perfetto Stessa mira rimane in lengo da ucciderla Lux l'ho ammazzata dieci minuti fa ed è arrivata adesso Qua non ho vision Non è stata lasciata guada Dai che tumore di un tempo Ha preso il cazzo la Lux Se riesci a venire è free kill Eh spa che voglio prendere il red di Marlux Se riesco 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 E' andata da back, mi sa Lux Andata back, andata back Eh morde sicuro prendermi la taglia Posso fare break Però Non saprei Ci provo Eh la botta è persa Ho visto Vabbè vuole andare a gankare Cari Loro Non lo smalta 5 secondi Buonissimo sta Drake Andiamo su botta Andiamo su botta Subito La veniamo ulti eh Io si però Buonissimo Li chiudiamo Ci arriva anche la botta Mi segue Stacco la co Ancora Buonissimo Addio Farmo la botta Morde top eh Morde top Se vuoi invader Puoi invader E' top nella tua giungla Nella mia giungla Vag di ocano Non ce l'invalo Fancura Subito Tolgo quel cazzo di Pietruzzi Che c'ho E puoi rubarli anche uccelli Pietruzzi sono pericolosi Fammi ritorno Io non ho ulti Sennò andavo a guardare Lerog Oddio La Lux dove cazzo va La Lux stava venendo da te L'autorna da te Da dove? Dal botta Dal botta Sì Passa sotto il Drake Eccola Tra l'altro c'ho anche la taglia Sui cosetti Eh La rischi Tu come stai messa? Eh Meta vita Ecco Recolla Recolla Riesco C'ho anche Ward Oddio L'he ho preso Ho fatto Heard Bombbombbombomb Scenavo Immaginavo Canto torni adesso Ti copro io A meno che non lo tiri top No no Bene mid E So Vabbè Subito Taglia Arrivo qua? Arrivo anche Aslovo Riesci? Ok Eh morde... Morde Kaiser? Tanks dici Ma che affanculo morde? Tanks per avermi rubato la giu Grazie Kindred eh, grazie Grazie eh, grazie C'è la taglia qua eh, se vuoi farla Ah ho visto Io posso venire Tanto lui è bot Ha visto che era bot però non so... Adesso deve andare back Andiamo su qua No è pulito, buonissimo Lascio anche il pagarozzo così Possiamo usarlo per scappare volendo Hai tutta la sua giungla da farsi Ah mi sa che torna però Tanto il blu... il blu non se l'è preso No no, è bot che pusha La cosa più stupida in questo momento Perché? La sta già vincendo poi No ma a parte quello non... Non si lancia mai in bot Sì ma a parte... appunto ma... A parte quello Sta già vincendo la sua bot Se... Se di lunga la lane ci fa solo un favore Così almeno muoiono meno spesso Quegli rincoglianiti che abbiamo No Beh una volta è morta Kais Ci boh Kaisa può essere anche su cube del suo tipo Il suo support Però... Devo ricollare assolutamente io Quanto manca il prossimo Drake 50 secondi Hai la taglio bot Lui molto probabilmente ha descendato back E stanno andando top Mi ringrazierà di nuovo dici? Molto bravi Molto bravi Molto bravi Oh io ricollo In instant appena faccio i sassi ma Kindred se la sta... Eh Kindred è... Riven Se la sta gestendo bene Lux ha flashato Lux 1-1 Si sono esci da dio Ma c'ho il crapio Eeeh... Che scarpe faccio dici? Oh resistenza magica Resistenza magica Sono 4 ap Poi mi faccio galeforce O vado di dama all'infinito Aspetta la dama all'infinito Eh dovrò farmi anche anti al prezzo miro Tra un po' spawn a drake Recall anche tu se poi dopo questa qua così Si è pronto per drake quello qua Eh vai sono andato a recall 20 secondi fa Ah ok Ah però io a 70 secondi c'ho lo smite Merdo Possiamo vedere giungla Io push Stavo veloce Ehm... Avrei bisogno del rat di mordo Vediamo se non vincere al drake Se non faccio drake lo rush Vediamo la bot cosa fa La bot... La bot... Lux con liandri La cosa peggiore PIGGIORE Buono Buonissimo Ci sei calito Buono Lux con liandri Ma ti svegli Sì Sì Andar a coprire... Poi Dai faccio drake Poi Cazzo ma neanche lo smite Credi come una merda Vabbè 10 secondi all'abilità Io l'ho ulti Guarda dove sono La chiudo Eh dove vi aspetta un attimo Oh è morto Dai l'ho ulti eh ricordati Ok Arriva morde C'è morde Arriva morde eh Chiulta? No Ho misclicato Eh Ho fatto la R male io Sono salvo Sono salvo Sono salvo Io potevo ammazzarla se no Magari Sì sì la squish Conta che non ha fermato un cazzo Avrà 10 minion 70 Io continuiamo a 96 Fai conto che ho sbagliato la R L'ho tirata appena mi ha aiutato No io Io volevo premere E Solo che ho premuto E più R Perciò ho avuto fuori una stronzata di quella assurda Vabbè arriva finchè non inta Anzi anche uno È la bot però Il Pyke è È vomitevole secondo me il Pyke È un campione che scappa tanto per la squishy come la merda Riven se ne va Io non ho ulti Io sto arrivando Slow Va bene Nooo Eh riperone Scusa ho un po' troppo danno Eh fatti Ard Fatti Ard Fatti Ard Hai ragione Ho preso un'altra Taglias Morde Oh sei Taglias Va di O forse No no vabbè Fatti Ard Lascerà Lascerà la mid Tanto ci prendiamo Vabbè ce la taglia su Lux Mi faccio l'Arald Vengo da Lux No no vabbè Vabbè oppure vieni a vedere Ard Ah ma ti hai rotto la torre quella puttana Eh sì Figurati se sta Lux vieni a vedere Ard Se già tanto Se sa come premere Q Lancialo top poi Sì sì Cos'è Merdinger Diventa inutile Eh devi aspettare però che arrivi La troia Riven? Ci sono le plate? No Ah ma non posso aspettare Riven Ah c'hai Merdinger adesso Prendi Tento morte Arrivo Arrivo Arriva Vado su Red E' qua da me Ah no è lì Riescevi da me? Mi ho alzato IR Sì Te lo lascio eh E' qua Mi ha seguito con il flash sto mona Vabbè Una kill in più per Riven ci sta Mi faccio la kill forse è un po' più utile Però non andrei di Lord Dominic andrei più di Evento Mori Che palle da andare back Boh già il mitico ha 17 minuti Addio Ma sai che mi farei le fauci di Malmortius più che No In calma però C'è un questo Tutti Boh con il Kraken Puoi fare anche speranza perduta Almeno pochi danni pure più Cioè dato che ci sono Ah si? Dato che c'è un tank C'è un tank e c'è lullo Perciò Lo reward LUCS da merda Oh arriva il morde qua Morde mi insegna Bruh LUCS sei davvero fo... Attento che non ci sono io Ah non ci sei Sei so... no Però te la mangi Ravissima sta LUX Mamma mia Sento che non hai air Ci hai morde dietro con la air Molto probabilmente No se no Otro lato Otro lato Lei muore però Morde anche Non so Dentro l'ultima non lo so No Dove essere attenti a morde Devo iniziare a fare un po' di difesa magica Cosa sto facendo? Eh... La speranza perduta è la resistenza magica Ah ma sto facendo anche la... La rama terra in rovina Fa un po' di life steal e danni su HP E anche puri Invece che... Invece che... Che rush o... Invece la... La speranza... Sì dai facciamo la speranza perduta Devo tirare sto air al dio però Bah Drake adesso morde vero? O è andato back? Eh... Potresti far così... Launch mid e... Facciamo air Eh... Facciamo Drake Devo tirarlo proprio tirarlo io Eh... Se no me lo to... Me lo togli Eh vai vai Tira Tira Tanto io le sto pulendo qua a gioco Eh... La tiro con questa wave 10-5 secondi posso ultare Lux Niente ho ultato a morde per ammazzarmi Buono Sempre ward anche perchè tiro rarald adesso Chiude Lux Niente niente facciamo dritto Facciamo dritto Buono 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 Non so se te l'ho detto questa qua è ranked eh? Sì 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 l'avevo vista Ah ok hai visto Per quello ti dicevo che non sapevo se usare Kindle o no Della prossima taglia l'ho messa su morde Quella Lux? Sì? No? Secondo me è capace di andare dritta la becchiamo alla nostra torre 3 2 1 No Andata back Ok E' un problema che magari stanno andando di Mardinger Ma dici che... Per me è stupida stupida sta l'uomo Cioè da come si muove, da come tira le spell Da come flash Ma vedi che non è qualcuno che dovrebbe giocare anche No, era andata sotto la sua torre Aiutare il team Zero Ti ho detto che va a cagare Merdo, ho sbagliato il salto di Kindle Qua è pieno di ward Non togliamole le ward, non si sa mai Meglio tenerle Siamo scherzando Siamo visori Morde lì dentro C'è una contro il ward nel tribush? O una ward normale? Morde Morde E' solo che mi prendo sti minion qua Boh, sono stupido Perché pingano il drago adesso? Chi è che ha pingato il drago? Boh vado un trapush così Oh vado back C'è un cazzo da fare C'è un qualche giro E adesso mi faccio la tempesta in pietuosa Poi mi faccio la broma sangue E poi facciamo baroni insieme Mi sono spawnati i lupetti? No Gli ho cane, il cazzo mi di ping Oh guardala, guardala, guardala Guardala, guardala Vediamo, vediamo Dove cazzo è andata qua? Ops Non pensavo di fare tutto quel danno sinceramente E la wave dove voleva andare fammi capire Morde qua eh E' qua ma non si fa il Giorgio Cazzo fa? Mi preferisco lasciarlo a te Anche te, che domanda Mi ulta, mi ulta E' attento che stai riuscendo anche Eh, sono morto No, non pensavo di modo di riuscire La bot mi aiuta? La bot mi aiuta o no? La bot è inutile Bot? Bot? WTF? Erano occupati a focussare Orco Dio Che schifo Mamma mia No, no, non seguire mai la bot fa vomitare questa E' già tanto sezzo che non aumentano ancora Eh, Samira è 12 cazzo, 12 Eh, bella fidata Eh Dai, però non si è buildata arco scudo, si è buildata le letalite Eh, per me è più pericoloso Especialmente ce ne ho ulti Quanto è che poi si lo può buildare anche dopo, no? Cosa? Anche scudo Non se lo faccio come ultimo item Oppure se lo sta già facendo dato che ha preso lo scettro Io non so che faccio In caso Bisogna farsi un-healing Eh, penso che me lo faccio io dopo Appena chiudo questa mi faccio lo Il coso Il coso Il momento more, si Tanto il... Il coso è eccessivo Perché non c'è nessuno che builda tanto Il Lord Omni Allora, Ludo è mid Tra poco c'è Drake Vuoi tentare il Nashor al volo? Vediamo se ripensiamo Può provare Vai Ok I danni li abbiamo? Riven si è accorto adesso probabilmente Io can 10 ping non sono bastato Così è finita la partita Io bastavo Quanto a me non ci ha creduto abbastanza Eh, però loro prendono Drake adesso Fa che c'è la speranza perduta Dove cazzo è? Il memento mori Dio bastard Ogni volta Mi consiglio il Lord Omni Come vaffanculo te Il Lord Omni Tutto sarà la fruttana La botta ce la sta quasi facendo A tenere botta con la... Con il Nashor Però adesso dobbiamo portare avanti le lane Dobbiamo smontare quella Heimerdinger intanto Io sto arrivando però sono molto lontano rispetto a te Ah, intanto la ult La botta è intanto E mi riesce a seguire dalla giungla La vorrei rubargli tutto Vediamo se si espone un posto, cazzo di me Non ce li posso credere È morto Ero lì, ero lì, ho tirato un Q Si battava proprio un autoattacco di Yumi Non scorreggio, basta Ok, presa torre Ma Lux che mi tira Hai visto Lux, hai tirato da ulti nella giungla Però che riesci a continuare a seguire da giungla Io posso pushare qua Si si, tanto ho anche guardato Ah no no, ho guardato Adesso ho guardato, sei morto in giungla Hai visto Non buono, possiamo farci vedere così Buono il push Morde copre lì, io ho preso la taglia Tu vuoi pushare Cioè, farti la tua giungla I lupi non ci sono Mi rubo la sua giungla, la sua giungla red E Morde non gioca proprio più Si, sei buono, buono Se adesso almeno si muoveva per la mappa Adesso non gioca proprio più Io mi rascio la mia giungla Faccio un foster call, dai I Morde, bravo Ulta un cazzo di Ione Bravo, bravo Ci piace, ci piace Eh vado back e push a top Che ha capito così tanto La bocca Al solito Non era nostro Non era nostro Non era nostro A Lux si mette a farmare tutta la partita Non fa un cazzo Solo a farmare Farming Simulator Qui c'è l'inbot E gli scienetti Lux è top Lulul vista mid non so se è andato Molto probabilmente sta venendo da me Con la foto Un alleato è stato ucciso Niente abbiamo fatto il disagio Però gli rubo la giungla Riusci poi a push al top Vabbè sì Ah ma si pusha da sola quella wave Intanto mi faccio raggiung Io ammazzò I due in bot Morda gli ho ultato Forse ho ultato Riven Però non sono sicuro Ho visto quella uccisa Ah sì Riven ha pingato Buona buona Push a top intanto Eh doppia uccisione Doppio steal Altro che Sono morto Non ho visto Non ho guardato la macchina Sto guardando Ripperotti Ho intanto Ho intanto perché Stavo guardando altra roba Perché se mira porco dio Era un top Ma perché Pyke Dio cane Si mette a farmare Dio porco C'è Lux lì Ah io spawno tra 23 secondi Mi sono riuscito a guardare Drago Io gli rubo tutta la jungla Vado back E push a top No no vini Ah bonus Eh no è pushata C'era il merdinger top Sacra fandoro o drake Riescono buona Paccato perché vuole la taglia Il simbolo Vabbè ne ho già 8 di taglia Potremmo andare a nascere Sì sì Mentre push la wave Top Allora intanto mi faccio la jungla qua Poi piano piano ruoto Vedi che c'è il crescetto in top Ma il dato è stato ucciso Ah Pyke vabbè E' worth se muore poi Cosa stanno facendo là? Dio porco E' andata nel cespuglio Non sono riuscito a tirare gli autoattacco Dio cane Che fastidio incredibile Ma che culo Che haste il merdinger Mi faccio io l'arco scuro Mi so sai Oppure ancora meglio Il collector Collector con l'antia Amma mia che culo che aveva Sto il merdinger di merda Ma seconda volta Servirebbe un po' di armor forse Ma la zona era una modificata? Non credo ancora dovrebbero modificare Perché è la seconda volta che l'attiva Quando ha un HP preciso Non so io mi faccio l'arco scuso Sto partendo Mi gira così Posso salvare il culo da Samira Adesso l'ammazzavo io Samira Se non gioca ne E' andata nel cespuglio a caso Con la sua edio boia E' andata nel cespuglio Fastio incredibile Lulù, Samira Tutti lì? Eh buono sanno che sanno lì C'abbiamo vision al nation? No Non c'ho io C'ho io due urdo Vai vai fatti io in giù Io non gli sassi Io do brama Arrivo for more Madonna Che bella è Si riusci a toglioli lì Ah vado mi addio eh E' qua mordo qua Eh io vado mid Se no prendiamo alcuna Uccido da solo mordo Sì Mordo Ritenta mordo Ma Merdinger è là? Lux è là La cazzo è la botta l'avversario Eh Samira è andata back con un HP Riesce a venire nascio Eh Fai il Merdinger qua Vediamo se riesco a farlo da solo Eh mi toglie un po' tanto Non riesco a farlo divop Eh ormai c'è due HP Kaisa che cazzo faccio? Eh Kaisa è morto Gio cane Gio cane Kaisa Se magari mi pinga a me è colpa mia no? Gio boia La botte che ne ho mai preso da piccola Tello io in 5 minuti facco lì Buon con te Posso trastare Boh ho fatto bene a lasciarla morire comunque Vabbè è intrastabile la botte sto fatti Pronti Infatti se ci arrivi mi vinciamo Hai hitta la sta world Pyke Pyke un grab Lo facciamo Eh Guarda che grab adesso Dio porco Bello Beh mamma mia Ho flashato proprio sulla punta Del cazzo della QD morte Porco dio Che fastidio Vabbè world comunque dai DJ Dove trennare down la mid adesso bro Che è che vi ho dato una kill Gratis Perché Perché porco dio Sei da solo Ci sono tre super fiddati lì Il cazzo fai Voi lì a morire Giusto giusto Corretto La smelta Eh comunque Sbaglia tantissimo La ulti di Kindred Se non si imparano a sbagliare quella Diventa un buon Kindred player Cosa fa? Perché usa le spell per stunnare i minion? Oh porca puttana Vado a trastare rivenio Guarda Drake Capito porco dio Basta Che cazzo volete Dio kan Adesso vado a morire sotto torre E' molto probabile che in tre vengono da me In tre E' proprio Si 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 Bomb è worse Ci facciamo su Drake Probabilmente gli scopi E' l'elder Questo E' l'elder? E' l'elder Che ti faccio esplodere Vieni vieni qua Samira Vieni Che cazzo volevi fare? Vabbè dio kan Oh Per ma stunnato Mi dà un fastidio dio kan Stupido Samira Dio kan Dio bastardo Saffordiff Cazzo è venuto a fare lì al Drake Lui Che cazzo è venuto a fare Ruba le kill Dio kan E' arrivato Ma non riesce neanche a premere arrow Questo fight O è riuscito A morire è riuscito Mamma mia che bravo Però Veramente bravo Quello che fa poco Muore e basta Però lo sa fare bene Vabbè Lux che parla di range Mamma mia A ridere Stupida I giovani erano down Sto torre di merda adesso Tendo arriva Samira Eh non c'ho ulti Non c'ho ulti neanche Gale Forse non posso Non posso Anzi farei un recollino Così mi chiedo la build Quanto mi manca Ma l'ha chiesto noi O lo voleva scrivere al suo team Solo che si è dimenticato Del Che c'ha l'url attivo E' un'altra Che c'ha l'url attivo E' un'altra Che c'ha l'url attivo Che c'ha l'url attivo Che c'ha l'url attivo FF plus Che vuoi i papagalli No No Credo No Ho finito la build io E' un chianto l'ho chiusa Hai preso la pozione da 500 No La pozione da 500 Vabbè Quella che ti dà Boost danni No Ho preso Ah perché si può fare Hai ragione Cioè se abbastanza soldi Posso tirare lì Dura 3 minuti Ogni 3 minuti Più o meno Si va back Perciò La reset Ogni volta Ma il cane Io gli puscio la toppa C'è un po' di backdoor Morden non la chiuderà più la build Non c'ha la giungla Che cazzo vuoi che la chiuda Sono tutti lì Il cane Butta giù la torre T'obbio Guarda Rivali in 5 Stai arrivando a Merdinger Da me 675 Adesso è un po' inutile Che ho chiuso la build Prendere e dare Dare Io non voglio prendere Da una lux inglobata Look in culata Altro che Riusci Chiudete Perché se no Vado a pusciarla a top Eh io puscio la bot Anche se magari chiudiamo Perché non so 13 secondi Non so se riescono Perché c'è la mafa Di a Merdinger Che c'è altro Però se prendiamo tutte le torre Anche se spawnano tutti Per quello dico Adesso che possiamo Madonna Gli ho messo una paura addosso Gli sono andato sotto torre Prendiamo anche l'altro Inibitor Vabbè Più cane o Bye bye bitch Dopo questa mi faccio un panino E ci sono Vediamo un nasce Qua la chiudiamo Di brutto Sfondiamo Che bello Sì tanto hai praio Su tutte le lane Non so se li conviene Venirti a rompere il cazzo Io sono la praio E invece vengono A romperti il cazzo L'ho pusciato in Qua 3.000 Eccoli No Dio porco Devevi usare Se ci vuoi l'ult Niente Ho premuto R Ma Niente Eh my bad qua Dio angold Dio che con la ulti salvi Anche gli obiettivi Sì Eh ma dovevo smite L'ho smitato io Per quello No Dovi Dovi Hai visto il jungler Non devi sfidare Uno v uno smite Facevi R Lui smitava Non faceva danno E poi Tu smitavi dopo Era buono Così Era giù Tanto abbiamo chiuso Dai dai È una puscia di merda È una puscia di merda Non ci credo Aveva chiuso Ha dei danni impressionanti Ma adesso cosa c'è Un altro elder Eh si tappalo Si tappalo Si c'è un altro elder Ma abbiamo chiuso Abbiamo chiuso Abbiamo chiuso Vi vuoi fare backdoor Perché non so Sono un po' tanti Adesso conta che non ti nasce Il problema è che c'è Mordekaiser No ma ci conviene Fare l'elder Secondo me Madonna Kaesah Che ameba Più che altro Perché intanto in giungla Non possono proccare il Nashor Quindi se scatta un fight lì E Facciamo pari Diciamo Adesso possono solo portare avanti le lane Ma anche se prendiamo una torre Ci serve Ci serve Riven Per fare il teamfight Ah si Riven si è rivelata utile Mamma mia Che bello Che bello Le Riven che non vanno Che fanno 0,47 Distruggiamo sto scemo Si si ultimi Coglione Se lo ammazzi Ehm No Piuttosto R Buono così Tanto recupero tutta la vita Adesso Oh guarda C'è King Oh oh Bravo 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 Vedo che ogni tanto Il Carvello Ha quella Cù di merda Lo collega Ah perché il jungle L'hai distrutto Vero Morden Bravo Can 13 unici Vai a cucinare Salsiccia Porfoglio Burundio Niente Questo qua Zoni Oh c'è la Sam Oh Cazzo Mi ero reso conto Di aver poca vita Che sportiva Kaiz Ha preso il cazzo E alla fine Scrive Gigi Samira Dio sberla Ma come mai Non è morto Ma perché Ma non è morto Dall'elder Che era sotto C'era vita Che era sotto la barra Tu l'hai preso Ah sì L'hai preso l'elder E' ovvio Che l'ho preso Grande gioco Il miglior gioco Dell'anno Sarò bugato 12 anni di gioco Pino di bag Damage Ci sta Ci sta Io Io E' proprio Game Pulito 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 Via su YouTube Porco Dio Io che pensavo di mettere quella mezza C'ho fega di prima Ciao Ciao